Njoma ete igongeire gasi ne serikali. Ande kwa mbengen karanse ndara kwane kia serikali ya kolire na wonda atire uchi Nairobi nyore ngai binte bichenjeti. Obogima bwakongire nimanyete mbokongete. Government ya Kenya kwanza iko ya promise tie bintu bitatu. Bottom up, kazi ni kazi na pesa mfukoni. Bottom up ntogenderete. Kazi ni kazi negenderete. Ege ntogia tigaire. Ege zinini ni pesa mfukoni. Wono tigato morayo itolibaga akore amatuko igagocha motu pesa itakuwa mfukoni. Erebu yako zere bobe. Tongangana abantu baminto tojenge bonchari yaito abarai bare birogo in whatever situation story gaki tokonya abarai. Let's ensure abantu baito babonchari banyorire services chibwenerete. Nkorere kyo mweri gaki. Ekibano kebe kyo mweri. Kyo mweri. Za. Natete nkwanero mo eshimiwo nchoke. Nigoro chinyagitari chaito. He is not the person mbwenerete go kwanira because the health sector is devolved. Lakini rende kare lisori yaito karocha mabinto bigendereta chinyagitari tako genda torera ororo gaki amario gache chinyagitari. Igo gakimbo benara kwanire. Igobono mweshimiwo nchoke the relevant people nyegoko baikera gakibate ibonchari mariogo tayo tonyare korenta na bana baito bagenderere gosoma buya nainde kyo mwerio the last time ekyo mweri bono pipi nkore the last time narenge gaigana promise ti omwana omoise ko gochikoba number 1 e school komoretera ande zawadi omwana otanganete last year no mombura bono mete tinko ba biased goikabono gekogera bonsi na baito taribo bono mwalimu headmaster asibali bakorete last year oyo otanganete omwana nyaruka no momura I'm giving them 5,000 each. Timai tuko se no bare ga igamba eboni ga gose na enko. Chinsango kachira ngo korangari chie zawadi. Okay. Mbia mana abantu ba minto